Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar e video mazé structure part 6 ore saiyum. Ene uggwá hotá no hoiya, dór fúañti zar dorkar nái, Facebook siyar dorkar nái, tui sif goi, hár dorkar nái, tui há goi, kálaibar dorkar nái. Ene uggwá no hoiya, tóile dorkar nái de structure ibáre saiyum aijja. Hás gorí beca beci zoruri óibo, video beca beci share gorí diban, fottí uggwá báiyain fafan. Aiyó tóile añára video cúru gorí. Structure óilde no need to plus verb one plus other word. No need to plus verb one aibó, yar baade oinno word aibó diriya. Tóile no need to mani óilde dorhar nái. Dorhar nái no hoó, kálaibar dorkar nái, bera tui kála goi. Facebook sibar dorkar nái, tui sif goi. Ene uggwá no hoó, tóile dorhar nái. Tóile ibá loiyóre hoggwá sentence ore saiyum. Hás gorí beca beci zoruri óibo. Aiyó tóile sai, number 1 ot óilde, no need to go with him. Ítar fúañti zar dorhar nái. Ítar fúañti zar dorhar nái, añára zaiyum. No need to go with him. No need to go with him. Ítar fúañti zar dorhar nái. Tóile number 2 mazé sai, no need to watch movies. Film sar dorhar nái. Film sar dorhar nái. No need to watch movies. No need to watch movies. Tóile number 3 mazé sai, no need to play games. Game kélar dorhar nái. No need to play games. No need to play games. Game kélar dorhar nái. Tóile number 4 mazé sai, no need to wait for him. Ítalla wait gorár dorhar nái. Ítalla wait gorár dorhar nái. No need to wait for him. No need to wait for him. Tóile number 5 mazé sai, no need to use Facebook. Facebook sibar dorhar nái. Facebook use gorár dorhar nái. No need to use Facebook. Tóile number 6 mazé sai, no need to give it to him. Yián ítare dibar dorhar nái, no dis. Yián ítare dibar dorhar nái. No need to give it to him. No need to give it to him. Tóile number 6 mazé sai, no need to do. Goríbar dorhar nái. No need to do. No need to do. Goríbar dorhar nái. Tóile number 8 mazé sai, no need to waste time. Time borbad diyar dorhar nái. Time borbad diyar dorhar nái. No need to waste time. Tóile number 9 mazé sai, no need to eat. Háibar dorhar nái. Háibar dorhar nái, no hoiya. Tui há goi, háibar dorhar nái. Tóile no need to eat. No need to eat. Tóile number 10 mazé sai, no need to write. Lekíbar dorhar nái, tui lek goi. Attú ar lekíbar dorhar nái. No need to write. Lekíbar dorhar nái, yián hoó. Acá gorí buzí faijjó buli re. Hás gorí daily life or mazé beca beci use ó. Ar video sairé keén lage comment box or mazé zanaiban. Ar video beca beci share gorí diban, fottí uggwá báiyain fafan. Incállah next video mazé another part loire házir ói zaibo. See you next video.